¿Sabías que la destrucción de los bosques tiene graves consecuencias ambientales y sociales? Al perder biodiversidad, desaparecen especies animales y vegetales esenciales para el equilibrio natural. Además, los bosques regulan el clima y almacenan carbono, por lo que su destrucción aumenta los gases de efecto invernadero. Las comunidades indígenas también sufren, enfrentando contaminación del agua y pérdida de sus territorios ancestrales. El agua y el aire contaminados provocan enfermedades graves. Aunque el problema parezca local, el impacto del cambio climático nos afecta a todos en el planeta.